Ódu prai cáne moso nai. Siliguri. Mobile nong kai gudong. Ya, ya. Video luan se. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onárar muúntu aiccí ekkán kúcir hóbor loiyóre. Ferecanir hóbor loi no aiyí, beca beci kúcir hóbor loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óilde 30 tarík, 4 mas, 2025. Video gán beca beci share goríba, foila cúru. Aijja añár ekkán onuród. E foila cúrur mazé ekkán video añíyo saiyó, onoráyo saiyó, 1 minit 6 sekend. Éçe bát kadde hontará hontará, onorá kiyal goijjó né hó zani, onorá kiyal no goillé añáttun kessú buzái diya foribó deri. Edda hottú ene uidda matá erai erai, endilla maiyafuain, ar edda hottún muinna ahettá, muinna goijjá, endilla morotfuain, mazottún haittá, matá haittá, endilla sairzon. Sairzon asé de matá haittá. Edda hottú asé de matá haittá, ar edda hottú asé de erai erai maiyafuain. Te maiyafuain ziín niki ahettá ókkol boiyóre bát kár, tarár gaa loiyóre bazai bazaiyóre diyé de, onorá deikkó né? Cóitanor dúhattún basite beci kothin. Nizor dil yíanoré, amoloré, zikká goré, íkka goríyoré ói zagói. Dil yíanoré cóitanottu basaité, mon yíanoré cóitanottu basaité beca beci kothin. Allah hefazot gorouk. Ei Rohingya koumoré óite dóri, zedún niki fura duniyai ma musolman asé, musolman zati inoré cóitanor dúhattún basai rakíbolla. Tóile yar bade zaiyóre iín Baluhali, Baluhali kemottún giyé de, AWO ttún. Rohingyar fuain, fuain ó. Iín Rohingyar fuain yáni. Toi abar Mogor fúañti zaiyóre hána hargói. Mog bagir fúañti zaiyóre hána hargói. Hána hadde manúic iín aró edún Rohingya ta asé de, ítara zai no farer. Ítara sairzon kiyólla zai faijjé? Eçe uggúa maani asé no bái na? Maani asé. Maani asé de tolla, ítara zaiyóre, utarar maiyafuaindor fúañti, dhuáñ loi dhuáñ bazai diyóre, endilla gorí hána ókkol hái farer dua. Toi onorá, añára eçé Rohingya koumor bútore 40 lakor mazé 20 lake foijjonto zodi añára zodi hók tuailé, sóiyi hók tuailé, añárattún ham ujuto táibo né? Ekkán hotá añí onoráre hoitó saidde. Ujuto táibo né? Nuaibó bái. Éçe zodi ar oddók maincé zodi añáráre ze, añárár maa boinaindor bukor uore uçíyore súar óiye de, íinor fúañti boóiyoré, íinor fúañti ítararé ápe goríyoré, ítarar muúmikká loizadde zodi óile, ebar Añára, añárar maa bóinaindor bodola loite añárattú ekka ekka kothin né náki beci kothin báiyain? Beca beci kothin. Toi yíanolla bóli añárattún endilla añárar maa bóinaindor ijjotoré hóti goijjé dé, ijjot lut goijjé dé, añárar imanoré lut goijjé, imanoré hóti goijjé dé, lut goijjé dé, añárar bari góroré, añárar zaga zobinoré, añárar só sombottiré hámla goijjé dé. Ín beggún hámla goijjé dé, endilla maincóre sáat dedde manúic ínoré. Añára ziín niki oddók maincé hók tuwar, ítarattú ki gorá foribó ítararé. Ebbe oddók oddók dóijje dé. Oddók oddók dóille, oddók oddók dóille, oddók oddókor mazé añárattú ki gorá foribó dé, oddók uínoré añárattú mone hoó dé, endilla gorí añárattú ki gorí no faribó? Añárar ham yían ujjotot loi zaito mone hoilé, añárar muúntu zodi endilla Mogoré ape gorédde, Mogoré modot gorédde, Mogoré rasta dahái dedde, endilla manúic zodi añárar nozorot foijjé hoilé, manúic íbaré tin tura gorá foribó, añár doribanor mazé. Ar noóile zodi añára zodi tin tura gorí no farí dóri óile, añára namorot. Aziya ziín niki aññí sairzon daháiyi bidiyor mazé, sairzon iínoré aññí sáttar bútore aññí sai tin tura. Zodi social media ma iínor holla zodi uçíle, iínor holla zodi social media ma uiththé de zodi óile, Bangladecór muhácir kemottu ekzonolla 1 lak, 1 lak, 1 lak, 1 lak Bangla thiañ foriskar óibo. Bangla thiañ 1 lak, 1 lak foriskar óibo. Kiyólla? Ítara yó añárar bái, ítara yó añár zat, ítara yó añárar koum. Añárar musolmani imani koum óiyoré, imani zat óiyoré, Mogor fúañti, Mogor maiyafuaindor fúañti, Mog tabber fúañti, añáráre jinosaid goijjé de ítarar fúañti, aijja zaiyóre hána hádde tolla. Ítara sairzonor sairgúa holla. Ze bagor fuainde social media ma tuli di faribá, ítaralla ekzonolla 1 lak, 1 lak, 1 lak thiañ foriskari asé. Añár gaa sam besa foillé dó. Aññí hoóidde dila gorí muk daháiyore, muk no dahái no. Endilla zodi morot fuain tákile, ítararé e Baluhálittún dóriyoré, ítarar hollar gá holla, taráre tara. Endilla goríyoré, goríyoré, añáráre social media ma tuli daháiba buli acá gorí. Toi báiya, Rohingya koum ókkol, Bangladecór muhájir kemot onorá tákiyoré, onorá ín gór hottór, ikká anóile 10 hát, ikká 10 hát, endilla górot, ekul ekkán, ekul ekkán, ekul ekkán. En tui manúic uggúa hoçé zadde? Ki oboido hamot zar, ki bála ham gorér, náki bura ham gorér? Onorá sókor nozorot forer. Onorá iínoré cácon kiyólla no goró, iínoré dhak kiyólla no do? Keén de namorot óiye de né? Kussár gúa haçi félai do, táñi hor findó. Kussár gúa haçiyoré, haçiyoré félai diyoré, táñi hor findó. Tuáñrattún aré sobse bála óibo lombor wanot maiyafuain, añárar maa boináin. Tará zulum háiye, tará ottisar óiye, taráttu ekkána goré gairot asé. Taráttu gairot asé, tarár nan uggúa maiyafuaye zulum háiye de tolla. Añára tuáñrattú gairot nái, kiyólla? Añár endilla uggúa morotfua boskát mare fán gorí gorí, engorí mari mari, mari félaiyé de. Añáttu adde tuáñttú gairot nái. Etolla bóli aziya uitaré dhak no dódde. Uitar uzu sair óiye de. Íte oboido ham gorér, íte oboido hamot zar. Ene bakkur gorér bazor kola sai dóriyoré, fosor gorér holla haçiyoré félai dilé, íte ar zai fare né? Íte duk no failo, añárattún edin duk no óilo. Aññí gali gulac loiyóre bidiyo yían banaidde no, bagor nan gorí banaidde. Ze morotfua goríba, e sairzonor holla loiyóre kélaiba, e sairzone direct contact gorí aiba. Direct contact gorí aiba. Mogor fúañti sáat dedde ínoré. Aññí honodino añár bái bóli hoi, añár zat bóli hoi, añár koum bóli hoi, aññí mani no loi. Zodi faródde zodi ó, óile onorá buz do, entu basai ano. Zodi basi no aiyédde zodi óile, honó halotot ítara basi no faribó. Bangladecór bukororé, Arkanor bukororé. Zodi basi faredde endilla zodi eñça mala maincór fuain óile, ar gualottú añça noforibó. Open añçi faribó. Zodi endilla eñça mala maye zodi fuain biyaiye de zodi óile. Ar manúic iínoré ze ze biyaiyó, ze ze zormo diyó, tará yó hanoma golai loiyó. Tuáñrar fuaindóre, tuáñra thiañ luf nogoríyoré, tuáñra zodi tuáñrar fuaindóre zodi mana nogoró de zodi ó, étoma añár fua bicí gom accíl, Mog bagiré fun dito de, en hoiyóre bilak dóille, éttor mazé muk yíanottú ki neele, yían onno faiba. Yíanolla bóli hoóidde, ó Ruáingga koum ókkol, Bangladecór muhájir kemot, aijjó foijjonto gúm nozaiyó. Aijjó foijjonto gúm nozaiyó. Bangladecóttu Mog fara de íinoré yó hótom goríbolla kucíc goró. Bangladecór Moge zai añáráre zulúm gorédde. Bangladecóttu Mog zadde íinoré yó bordaror mazé éçe doriyar muror mazé gañrai félo. Ítarattú gañra no fán, ítarattú duk no fán. Éçe gañrai félo. Zeto zon zaibo zouk. Ar zodi nofaró de zodi óile, añára bout dure zaiyum boi. Hañsé tákite, hañsóttu zodi añáráttu ham gorá forer óile, agottú bordaroré, bordar koros gorédde yíanoré añáráttu hótom gorá foribó. Acá gorí yíanor mazé beggúne eddúror mazé buzi faijjó. Yar baade zaiyóre añárar Arkan Rohingya Salvation Army, bagor fuain ókkol, onoráre barbar hoó zadde, Arkanor zobinot ziín niki Mogoré saádde, Yonsongot, Samilat, Sindiprangot, Sabidongot, Aliyongot, Kajjappat, indi indi zagar mazé ziíne niki Mogoré saádder, ar Mogor hotáre soler, Mogor fúañti añçer, iínoré onorá eéngorí zurmí di saiyóre, sile súmmare fangoré, iínoré feñçaiyóre agottú loi ano. Zodi nuanó de zodi óile, añára onoráttun matá beca beci háibo. Yíanolla bóli onorá gom gorí uciyar, Ruáinggar farar mazé onoráttu góli fara foribó. Bagor fuaindor nam gorí. Ruáinggar farat góli, Ruáinggare Mog bagiré zedún niki sanda diyé, onoráttu edún luwa foribó. Mog bagiré zedún niki thiañ diyé, edún tuáñráttu thiañ luwa foribó. Ar Mogor loiyóre zetará niki sásumu gorér, ítararé honó hálotor mazé eri dibolla kucíc nogoríba. Acá gorí de mor Ruáingga báiyain ókkol, mor zator bútore self defense goródde bagor fuain ókkol, onorá eddúr óile buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.